choyamba ndikuthokozeni kuti mwatipatsa mpata umenewu kuti tilongosole bwino lomwe kuti asamvetsetse. Ndiyambe nkunena kuti mukumbukira bwino lomwe inu kuti mbuyomo cha mu November 2024 boma linanena kuti yayi tiyambe nokumagula mafuta kuchoka ku boma linzathu limene pachatenkati GG imeneja. Ndiye ife ngatanokuma tinapatsidwa udindo oti dane ndithu tikhale oyendetsa ntchito imeneyi. Komatu chimene chimayenera kuti tichitike tsopano nchona kuti ndeti pamayenera tiyike ndondomeko zoyenerera kuti tidziwe kuti mafuta awa tizabweretsa motani, anazichita chakuti ndi ndani, azitithandiza mwina ndiza shipping and selling ndi ndani. Ndiye chimene tinachita ife tinayitanitsa makampani osiyana-siyana, tinachita mtsuko makampani osiyana-siyana amachita provide maservice amenewa kuti atipatse kuthekera kwawo, atiuze kuthekera kwawo. Ndetitatumiza zimenezo anatipatsa ndithu anthu makampani ochulukira ambirimbiri, matransporter, panali ma-inspector, shipping and selling agents. Tinate mphatso mpaka kuti apange mpaka na presentation ndipo tinene kuti most handling ndi imene inaoneka kuti yayi inali kuti yapeza mayomeyo kuti tithandizire. Munayisankha pa zifukwa zanji most handling? Mmene ndakambiramu kuti ife tinayitana makampani osiyana-siyana kuti ationetse kuthekera kwawo, apange presentation, tione mmene anagwirapo ntchito mbuyomu. Ndiye titaona ife munkuunika kwake tinaona kuti most handling inali imodzi makampani zimene zinali zoti tingagwire nazo bwino kwambiri. Ndingofotokoza kuti kukanakhala ngati ndi ku Tanzania kukanakhala kuti posavuta chifana kasikuli mawe cargo center, koma tsopano tinayenera kuti tigwiritse ntchito most handling kumene ku Mozambique chifukwa choti ndi amene anali ndikuthekera kuti akatithandize ndi nkhani zimenezi. Ndiye netinatezera ndi mmenemo tinakhala tikulumikizana nawo kuyambira pachiyambi pa ntchito imeneyi. Tinene kuti amenewa amatithandiza ntchito pasima ija ngati mukumbukira imachita kuti Mount Solar Maris imeneyi imene imapita ku Nakala inatipititsira kumeneko 15.1 million liters ya mafuta oti abwere kuno ku Malawi. Ngati Malawi akukumbukira bwino ndiye kuti namba kuweza mafuta ameneyo pa masitima pa 23 November, pa 24 November namba kuweza pa matraki. Ndiye ngati anthu akagwira ntchito amayenera kuti alandirepo zawo. Ndiye atatigwirira ntchito imeneyo pamene tinanena kuti yayi talipire mbuyomo tinalipirapo kale maulendo ena awiri. Ndiye ulendo wachitatu pamene tsopano amadzatiuza kuti yayi tasintha ma account details zimenezo tinachita verify ife kuno komanso anzathu ku National Bank anachitanso verify zimenezo. Ndiye titatumiza tsopano ndalama ija 403 million ija inakhala ija 605 pamene tsopano mawiki ena awiri amadzatiuza nawo Patricia Maria kuti akoti ndalama zija ndese podapa kuti kuti banki ya mutu yanena kuti ndalama zimenezi. Komanso tinali kuti ndiye kuti ifeyonso kuno yaso verification yathu ndalama zozalandiridwa. Ndiye pamene ife tinapita ku polisi kuti iya thandizeni kuti kapena mwina mudiuni. Komabe ndikambe pano kuti choyamba banki yawo inavomereza kuti inalandira ndalamazo, komanso ife kuno tinachita verify kuti ndalama zinalandiridwa, komanso ndalamazi zinali zikulipidwa pa ntchito imene inagwiridwa kale. Ndiye kutanthauza kuti ife titilipiranso kachiwiri, komanso kuti ndalamazo sizinabedwe chifukwa awo analandira ndipo anavomereza kuti ndalama zalandiridwa. Kupita ku polisi kunali kongonena kuti afufuzani kuti akamadzabwera kwa ife isakhale ngati kuti mina pali zina zake zimene nafenso tachitapo ngati kuti kubedwa kwa ndalama zimenezi ndeti zinachitika kumbali yawo yathuwo, koma ife iya tinagwira ntchito yathu molondola ndipo titilipiranso ndalama zina ndisiye kaipomwepo. Musanapite mwati sanakubereni tikumva bwinobwino simunaberedwe? Ayi ndithu nangasi akakuberatu ndi kuti amakhala kuti verification ya ena kuti alambira palibe, komanso ndoti mwina malipira zochuluka kuposa mmene mmayenera kuperekera, koma ife tinaberedwe tikukhulupirira kuti ngati mwina pali kuberedwa mwina ndanzathuwo. Komabe poti timaona kuti zigwira ntchito bwino ndi wina aliyense ndipo tizikhala kutsatira malamulo chifukwa chinati yayi kuti anzathu apolisi tabweranipo, anzathu a Bank of America tabweranipo mutithandize tiunikire bwino zimenezi. Ndiye ngati simunabwerere, why are you involving others? Iyayi ndinetapambira muno tsopano anthu akakhala kuti achita claim kuti ndalama zija simunatipatse umadzati jenkha kuti ife ndalama zinapereka mesa munalandira. Pamayenera kuti pakhale kuti anthu pakhale nawo tatsimikizire kuti azayenda bwinobwino apo. Otsimikizirawo akhala ndani chifukwa chinati iyayi ena odziwa bwino za malamulo, ena odziwa bwino kuti kodi zimudani zimenezi abwerepo atithandizire, koma ife tikunenetsa ndithu kuti ife sitinaberedwe. Ayi
tsopano mwati munapanga verify mmayuza njira zanji, munapanga verify bwanji, mwati inu munapanga verify pepo nkhani apa? I think tinene muona stima. It is very confusing zimene akunena bwana Likambale. I think Nokima ndi bungwe la Malawi. Mukama bweresa maprogramu information motero simukuthandiza dziko ayi. Simungabereka program ndikumanena kuti sitinaberedwe pamene ndalama zinapita kwa munthu amene si wa kampani. Ndiye mukamanena kuti ife tinalipira mogwirizana ndi ntchito imene inagwiridwa mukutanthauza chani. Ngati ine ndakugwirira ni ntchito koma ndalama zapita kwa Mr. Howa. Mutha kunena kuti ndalama zimene zija ine ndalandira. Ayi. Musamabwerese information yotero. Number 2. Ngati Nokima inapanga verify the Bank of America imene akunena. National Bank inapanga verify as well. Why is it difficult for National Bank to initiate reversal of that transaction? Zimene nthawi zambiri zimachitika zikakhala kuti account mwasokoneza. Ndi chifukwa chani zimene zinachitike. Why ife tikuona kuti pomereze kulakwika kumene kwachitika. Ndipo teze njira zonena kuti tikonzere. Koma tikamakhala ndi mtima wopanga sanitize zinthu zalakwika. Ine ndikukhulupirira kuti ndikulakwira kwambiri Amalawi amene akulipa misonkho yawo ndalama za nkhaninkhani zimene pakadali pano zikuoneka kuti zinayende moyenerera. So kwa ife tikuona kuti ndi udindo umene Nokima ikuyenera itengepo. Izi zikuoneseratu kuti panali malupozi. Chifukwa ndi chimodzimodzi inuyo ngati muli ndi magadgets awiri mukasegula ngakhale email ikapita pa nambala yina pamabwera message yonena kuti tasimikizani ngati ndi inuyo kapena ayi. So ndi chimodzimodzi verification munthu akukuuzani kunena kuti ma accounts asinthidwa. Ndi red flag imodzi imene ikanathandizira Nokima kuti cheru ndikumaonesesa kunena kuti transaction imene yoyo ikuyenda mnjira yoyenera. Simungamthamangire kupereka payment munthu akukuuzani kuti ma accounts asintha and palibe record kapena conversation yina imene imalongosola kunena kuti mwina ma accounts asinthidwa mnjira yotero. So mwachidule ndiyambe motero. Ndikani yodandaulitsa kwambiri. Alikambale amapereka oversight kuno kumandani pa nkhani ngati zimenezi. Pamene akufotokozerako ndo akunena kuti munthu akutumiza message kuti asintha ma account ine mwapereka ndalama. Verification inayenda bwanji simukufotokoza bwino mukamba za ku National Bank kuti ya National Bank inaita verify, Bank of America inaita verify. Ino muna akita verify kuti akutumizirani uthengawo ndamos handling kapena siwo atakutumizirani uthenga mutamba kulandira mauthenga amenache. Tsopano tu mwina ndifotokoze kuti sikanali koyamba kuti ife tiwalipira Mozambique. Tukamba zoti kanali koyamba kapena tukamba nkhani onena kuti mutamba kulandira uthenga onena kuti tasintha ma account mulipire ndalama ku account yawa munachita verify motani munayimba ma phone tufuna timve pamenepo munachita chani? Yes. Ndithu mafusa labwino kwambiri imene tukambira mukuti ife titalandira ma details amenewa. Choyambirira chinali choti anthu amenewa tipaketi kuti sikanali koyamba chitanawo deal. Timasinthana ndithu information ndi anthu oti timayankhulana nawo kawiri atatipasa zimenezi tinalemba kangapo konse anatitsimikiza za account imene number 1. Number 2, tinachitaso ife contact Bank of America kuti tiuze kuti kumeneko account imeneyi ilipoti kuti zina imene ndipo anatitsimikiza zimenezi. Komanso ife tikufuna kuti bank ngati imene National Bank yaikulu kwambiri singangotumizapo ndalama ku account yosadziwika bwino. Nawonso anachitaso ma verification yawo ndipo tinatsimikiziridwa ndi a Bank of America kuti ndalamazo zafika kumeneko. National Bank nawo anatitsimikizanso kuti ndalama zimene zatumiza kumeneko. Ndiye tikakamba za verification zonsezo ndithu zinachitika. Ndingokambanso kuti lisotu ndakadawo munokuma muno amene amachita ndithu ntchito imene ndi department yaikulu ya anthu ase experience yawo. Ndiye zonsezi ndi zoti ndithu zili chimake zinawunikidwa bwinobwino ndipo ndalama zimenezi sizinabedwe tikubwerezanso kuti sizinabedwe.
bwana akusaiba akumbuyo akusaiba cyber security kuchokera ku subsidiary ya Spark System. Nkhani imeneyi mukuimva motani, nkhani ya fraud yotumizana maimelo iyi zimayenda bwanji? Zotheka kuti munthu amtumizira wina email munjira ngati zimenezi, kapena kuti tinene kuti kumalawi kunoko masisi sakasaka kuti tingapeze njira yake ndiyoti tipangire zakuti ngati njira iyi ayitulukira kuti titani kuti tipitirire kumapanga zimene tikupanga. So pali njira ngati izi, number 1 amatha kuyuza tinjira tina kuti apezere password kapena username ya account ya munthu wina amene akumudziwa kunena kuti munthu uyu ndi amene aloyenerera kutumiza kapena kuyankha mauthenga ngati awa. Mwachitsanzo amapanga target anthu ngati ma executives, ma CEOs, komanso people in accounts. So for anthu ngati kunokima mukapeza kuti kunokima kuti mwina pali information ina yake ili pa internet yokuzana ndi anthu amene ali ku account kwawo kuti for that account you can deal with this. So amaandira kumene paja asaka information ngati manager akaipeza ayambano kuyamba kulankhulana nawo anthu kusaka be information yochiti kukali anthu aja ndichoninga choti angopeza username ndi password. Salowera ku Facebook kwawo asakasaka manamba awo awayimbira mafoni ayisanjira ina iliyonse mpaka na atolere information yokwanira. So pali masystems ena amene umatha kuipata information about someone ndi kuyuza kunena kuti ndipatsa ma possible passwords amene uyu angathe kuyuza, then ikakupasa umayamba nokuyesa imodzi. Tsopano iza kunena alikambala izi zokuti ayi analandira information onena kuti munthu most handling yasintha ma account details, iwo anapereka ndalama kumene kuja 2 weeks later nkupeze kuti most handling akuchita akufunsa kuti balance yathu tipatseni, iwo nkumadabwa kuti zayenda bwanji, atanachita verifying kupeza kuti ndalamazo zafikirabe anthu. Zikumveka zimenezi? Izizitu from a perspective ya cyber security zinthu zisizikumvetsetseka chifukwa chonena kuti kuno tikupanga claim kunena kuti ndalama tidatumiza koyenerera, komanso mkatikati mwa njiramu tikupanganso claim kunena kuti ayi anatumiza kuti tisinthe account, komanso account yomweyo imene tinatumizirako itakhala tikuyitumizira mbuyo mosema. So pano anthu apanga claim bwanji kunena kuti ndalama zathu zasowa kapena kuti taberedwa ndalama koma yeti uku akupanga confirm kuti ndalama zafika, komanso akupanga confirm kuti ndalama zidafika. Chabwino tiyambe kairapita kwa ntonkhani wathu tisanabwere kwa McDonald Tom amene ndi Fales Ntambo. Fales, mawa wabwino wadzuka bwanji? Hello Fales, ukundiva? Hello Fales? Amene akhangati siri kumvana. McDonald tiye tikambe nkhani imeneyi yakayendetsedwe kama institution a boma kapena nthambi za boma ndi mmene zimachitira handle makesi amenewa. Kodi amalawi akhale okhutitsidwa mwakambapo mupekapo zitsanzo nkhani ya kubuchale, nkhani zakashiketi zija kuti zimapeza kuti ma incidents ngati awawa achitika koma no appears kuti palibe amene amachita take responsibility. Iwe nkhani imeneyo mayona manji? Chomwe ndikuona apa ngati dziko tione ngati dziko lathuli akulipezerera madobadoba kanena kuti madobadoba akutipezerera mutati muone kutenga ndi mmene zinthu zakhala zikuyendera pakatipa. Nkhani ya yogula fetereza ku Bagati Foods kujama ku buchale yachitika. Pali nkhani ngati mwa njiramu nkhani ya East Bridge iliso momo Maze Gate mukumbukireso nkhani zake zokhazo ine nimeona ngati
kutengera zomwe zachitika zakhala zikuchitika mbuyomu timayenera kukhala ndi ma lessons okwanira ndithu kuti mwina kutsogoloku zinthu zotere za mtundu ngati umenewu samakhale kuti zikubwerezedwa yaku butchereja inali ya about 700 million pa rate ya nthawi imeneyo apaso yaku butchery 750 million apa ndi 700 million ina ija East Bridge ndi ma billions so ngati dziko pena pake tizigugude pa mtima kuti kodi zinthu zimene zizi zingotichitikira and it's funny kuona mmene zinthu zikuchitikira chifukwa choti panopa akuyendetsa ndi ena eti boma lija lapita lija nayiso ndi masikando akubutchale East Bridge ndi aboma lapita lija and chinali chiyembekezo cha Malawi kunena kuti no boma ilili touted American they return to proven leadership kutsogoleri oti otsimikizi oti tataudziwa kumachitidwe ake molongosoka zinthu kuwapezeka soti ku proven leadership kuchako kukubwerezedwaso zinthu zomwe mwina unproven leadership simatani unproven leadership mabranda amene unproven leadership imapanga akuchitika ku proven leadership kumanena kuti kodi Amalawi tikupita chitsogolo and last week timakambapo nkhani ya meki kudandaula ayi vota apa anthu samavota asi akugwa ulesi zina zogwetsa ulesi anthu mavotedwe zimakhankhala nkhati ziti akuchita zinthu kuti zinthu zisinthe zomwe ma mistake amene amachitika mbuyo asamabwerezedwe koma zasintha ma mistake omwe ajaso akubwerezedwa and my explanation amabwera ali kambala afotokoza tunkhani ayifotokoza ndipo tifika pomvetsa ndi ntchito yawo crisis communication koma at the end of the day zinthu izizi wale ndionera kuti zinthu izi khala kuti zikuchitikabe atitola tipitikayi kwa tisisu kuyankhwana tulankhani athu aje tiyambe ndi Fales Ntambo. Fales, mawabwino ukundimva? Fales, ukundimva? Fales ikangati tikuvutika kuti tilumikizane bwinobwino. Fales, ukundimva? Ndikukumva. Kodi uli kuti kumene kukanika kuti sikukuve line sikugwira uli boma lanji bwana mwina nchifukwa chake ukuvekeranso pansi kwambiri koma nkhani ndi imeneyi tikukambirana nkhani imene yakuno koma tayesa kulankhula ndi Amalawi timve maganizo awo kumeneko. Alright. Nkhani yokuza ndino kuona kuti transferring mina ngati yenda basi ngati dziko pamene kuti nkhani yoyamba Malawi ndi wa Malawi and onopa ndi mapanga pa Malawi kuti anthu ambiri omwe timaita kuti atendesere chuma chathu tatendesere dziko madera osiyana kukhala ngati akumakhala kuyendesa zinthu zingati mwina ngati ndi muzi ngati village chifukwa ngati intelligence yeniyeni si intelligence yoti yongo kuyang'ana ndikapasaiba zomwe akupanga iya komanso financial intelligence kuziwanso komwe kuchoka ndalama ndi komwe kupita ndalama ngati dziko koma zikuonesa kuti zonsezi ngati dziko tilibe nazo chidwi chenicheni kuti tikupanga invest yeniyeni kuti ndalama zimene zikupita kuti zinthu zomwe tikugula kwa ndani nitonena kuti mwina pali katero ina yake mchibiri ogwirizana kuti ena maiwo kuti azitibera ndalama zathu ngati Malawi wina wake pankhani imene akuziwapo kadiliki chifukwa chachoka ku nkhani ya pushara kumbuyo kucha nkhani yoti yogena chisoni wambiri tungayifotokoze muno and nkhani iyi komwe ikupitaso nakonso nkhani yogena chisoni wambiri kuti ndalama za Malawi tax imene ukuvutiramo maforex imene ukuvutiramo zini wina wake ali ndi udindo woti asakutumiza ndalama kugwirizana kandi abankiwo kosaziwika bwino zinthu zokomera iwowo ngati anthu so nkhani yoti Malawi wina aliyense ali ndi mantha panopa kuti kodi chomwe chichitika nchani ngati mtundu wa Malawi kuti maganiza bwanji ngati Malawi and kodi anthu amenewo ndiokonzeka kukhala maudindo ngati amenewa kuti ayendese chuma cha Malawi makamaka amene akugwira ntchito kumbuyo kuti matukwana ngati mina alisogolere andale kumene zikuonekera komanso anthu omwe tinayika pansi pakuti azitendesera zinthu zimenezi ndi anthu oti mwina osakhulupirika olo mwina osaziwa kuti mati mwina chifungo capacity yoti kuwachepera kuti apane zinthuzi
Amina muona kuti bado maritani lakini boma uyu zimwe zachitikazi ndalama za Malawi so mwanjira ina kumboni chilibe kuti ndalama zimwe mwene zinafika umwine toneni yindi fraud uli mlando zomwe kukambazo zomwe kunenazo inkhani zoti azikanena mwina mkoti zikazera mkoti koma zoti basi zachitika akumalipa makalata ngati kampani zimene sizithandizira ngati dziko ngati Malawi ina wake pena pa ukotesa nkhani ngati zimene nkhani ngati yomwe imafika ndiyakuti awawa aitanide ndithu ntchito ayimitsidwe ndithu kuti kufunika Malawi tikati chikhulupiriro kuti wina aliyense amene ali ku udindo kama udindo oteriwa akhali ndi imangati seriousness malabiro amene ndimene ndachezera ndi munthu amene ali na kuzipo kwambiri. Tathokoza kwambiri Falest yeseso apa kulankhula ndi atolankhani ena ina Nelson Gonjani ku Kasungu. Nelson mawabwino kundimva? Ndikukumva yeo kuti kutoka bwana ndima tena Tom kumeneko. Tadzuka nkhani tu ndi imene. Kulinda Malawi awiri kapena atatu pano ndi pachamphanga mchombo pene pa Kasungu municipality. Chombera ndikudzioni mkankulu nkhani mai ine nkhani yonda iva ndine Mr. Daudi pano chankhanga. Ubale wa boma kamafuna kupanga business ndimakhulupirira kuti pamakhala ma issues akulu sanga ngofikira ungonena kuti kutenga ndalama timpase munthu unena kuti azitigulira mafuta kuno ku Malawi azibwera chifukwa taendapo mwambiri pa nkhani za boma zikuti ulongosa zina ndi zina pamafuna pamakhala umboni ukuluukulu kuti zinthu zija kuti zikupotheka ndezi zingatheke unena kuti munthu oti lero ndi lero ndalama ndikuti mizani ndithu ine agent amene ndizipanga programu ya mafuta koma asanamuone ntchito imene amagwira iyeyo chimene chimafunika nkuona kazi ntchito zimene amagwira iyeyo kuti munthu tikampasa ndalama kuti zinthu zimenezi azilongosola ndiye zinthu zodabwitsa mukuti ndalama mwamponyera ampasa munthu kuti azitigula mafuta koma nkupeza kuti ndalama zati apitisa kwa munthu olakwika pamenepopo chimodzimodzi lingati kuti munthu azupira bwanji kwa munthu olakwika ndalama iwo ubale unali wapakanthawi kuone kuti amalumizo siku wangofikira lero ndi lero nena kuti lero inu basi ngati basakile mafuta sizoona zimene kupita chisogolo ngati dziko apatachoka titani kuti zinthu zilongosoke. Okay, kupita chisogolo kwake chofunika unena kuti amufufuze bwinobwino afufuze bwinobwino pa nthawi imene anayamba kukambirana naye munthuyo kufika tsiku loti pamene pamafika issues yoti ifike potheka unena kuti munthu amene azitigula mafuta ndi uyu komanso iyeyo maojeni ake ntchito adagwira motalikira bwanji kapena pa nthawi yotalikira bwanji kuti osatiokhuza popasa ndalamazo munthu kuti ndalama ndizikatipangira business ili imene yamafuta kutibwesera kuno ku Malawi tine ndimire poteropo koma ife Malawi mabodza tatopanawo matinamiza pachitika nkhani zambirimbiri mbuyo mosemo zimakhalanso nkhani zake zomwezi ndalama zasokonekera mathero ake nkhani zije zimangoponderezedwa Malawi namene timachoka amene tili kumudziso komanso amene tili m'matawuni ndizofunika zimene zozo muzionesesa mulandu umene utakhangati wa munthu ineyo munthu osauka ndikufuna lero lomwe bwezi ndili kuvilizoni bwezi ndili kumachaya kuti ndiyankhe bwino koma ifo kuti nkhani ichitika kuti idachitika yagulu imene ndi yagulu kwake imene itakhala dilu singakhale ya munthu mmodzi ayi ndi yagulu ndeti zionesa kuti kumene koko anthu amene awapanga zimene zozo ngati ili ni dilu cheni yonse ya anthu diluyo ayikomanise malo amodzi mmenemo ndamene ayankhulira tipitanso kwa Malawi womaliza mwina choyamba dzina lanu ine ndine Victor Ibrahim. Bwana Ibrahim nkhani ndi kumeneyi mukuiona kuti pachoka nyamchira ndipate ngati dziko kuti ipende kutsogolo ikakasiko yamba iya ine ndingophera mphongo ndikunawanafuna mbali andi Amalawi ambiri tikulira pakali pano chifukwa tikamapanga zinthu mmanena kuti ndikupanga zinthu za Amalawi padzana panachitikaso nkhani ya federezi lero ndizi munero ndalama zabedwa zamafuta kodi Amalawi amene tili kumudzi tingachita ndire motani pakali pano tikuzunzika zinthu zambiri zikutivuta ife akumuti amene ali kutsogolo sakulira nawo amangothandizira tingati kuthandizira fumu kuledziwa koma amene tili kumudzi ife amene tikulira pakali pano awa amene atsogolo ndi zimenezi boma lingaikene nomeko zawo kuti zinthu zikhale bwino kubira kuona zofunika pakhale chitetezo chokhwima
kuti kumene tikulowelako tisachitikenso chifukwa kumene tikulowerako kukhala zisankho azitifunanso ife amalawi poti tikanyirika zisankho zayenda bwino sizayenda bwino chifukwa tikhani mtimaonera kuti patana tinaberedwa ulendo uja tinaberedwa nkhani za ndalama poti tikati tipite chitsogolo tizingodandaula tikamakalephera kuvota asadandaula amene ali kutsogolo kuti amalawi sakuthandiza. Tathokoza kwambiri mmene munthu mmene yayankhulira Kasungu ndikubwezera ni kubrancha kuti mupitirizenso ndi program imeneyo zikomo kwambiri Elvis komanso McDonald Tom. Tathokoza Nelson Akondowe body ya Nokma ili kuti awawowa tigezeso kunena kuti ndizodandaulisa kwambiri kuti Nokima afotokozera Malawi kuti ndalama sizinaberedwe ndipo alipira kwa akaunti yoyenerera pamene ndi Nokima yomweyo imene nakapanga ripoti ku polisi nde avutikiranji kupita ku polisi ndalama zapita kuyene ake woyenerera komanso mukayang'anisisa transaction imeneyi muona kuti transaction yonena kuti amapanga munthu mmodzi komanso mwina ndi transaction imene imakhudzaso board malingana ndi nkhani za corporate governance so ndi chifukwa chake mukayang'ana mkalata mwathu takhuzamo magawo atatu gawo limodzi ndi udindo umene akuluakulu a Nokima ku office ya Nokima amene amasayinira kapena kupanga approve ma transaction imene akuyenera atengepo nkhani ina tayang'anaso role ya board chifukwa ndi ndalama zochuluka sikuti secretariat payoka itha kupanga pamakhala dongosolo internal arrangement so mukayang'anisisa muona kuti zikuonesa kunena kuti magaps amene timayenera tiwapanga avoid makamaka kutengera kuti nkhani zoterezi zakhala zochitika mdziko muno nkhani za bushare nkhani za east bridge ndi zina zotero so ndi nkhani yonena kuti ngati Nokima imayenera kukhala ndi chidu kwambiri pa transaction kuti aonesese kuti zonse zili malo wosangothamangira ayi ino mukanakonda akanachokachoka mukaye maudindo kumene wera chokechoke kaye eti tanena kuti pa nkhani za malamulo ukapita malamulo ogwirira ntchito employment act yili ndi dongosolo lonena kuti munthu mutha kumuyimisa pamene ma investigations akuchitika ngati ma investigations angaonesere kunena kuti palibe cholakwika china chilichonse chimene munthu wapanga amabwerera pa ntchito ngati zikuonesa kuti pali gawo lolakwika limene zachitika pali zina administrative kapena legal zimene zimayenera kuchitika so zimene tikupereka ife sizachilendo ayi ndizovomerezeka m'malamulo. McDonald Nokma abwera poyera nkufotokoza kuti zatichitikira izi decision imene unayona bwanji? Decision yonena kuti zimene zizachitika inali yoyenera chifukwa tibe wakhalekhalebe nkhani idakaphulikabe komabe tiyayamikira Nokma kuti abwera poyera kuti mwina anthu asanayambe kukamba zambirimbiri pa nkhani yoti mwina padakamabwera ma theories osiyanasiyana abwera poyera ndi tayamikire ndithu ponena zinthu zomwe zachitika kwakukulu komwe tikuyembekezera mwina chomwe amayenerabe ndikupanga provide ma details bwinobwino chifukwa nthawi zambiri zinthu zikachitika ukanena anthu ayayi mphamvu uno mwina yokuloza kwambiri makhala yochepa koma kukubweraku kuyena kuti sitikudziwa kuti kubwera kukhala chifukwa nthawi zambiri zikangochitika ndi kuti itha kukhala kuti ndi nthawi yokhayi basi apezeka kuti kwinaku panopana kuli mkwiyo tukunjako mkwiyo ukayamba kuzizira basi khangati zathera padi pomwepo komano Nokma amene ayambira akuyenera kupereka ma update moyenera komanso sindikudziwa kuti kodi mwina alikambala ayankha anapanga discover 2 weeks after 24 April this is August wake sothamangira September apapa ma details apakati apa kuoneka kuti sakutuluka mokwanira bwino miyezi mwina iwiri if not itatu ali pamaina abokhala update ina yake yogwirika kuti afika pati chifukwa tena kuti we are cooperating with relevant agencies they are cooperating komano zinthuzo miyezi itatu since the discovery ndalama zapita mwina kosadziwika iwo akuti sanaberedwe tu asanaberedwe komano akutiuziranji tabwino tipite kwa alikambale
bodi yanu ili kuti adindo kumene kwali kuti pala amene afunsidwa kwa mafunso akuluakulu kumeneku ndizoti ndi funso lovuta ifoti muli pakhate komabe muli yankhe mwabwera pano zikuti bwanji kwa akuluakulu kumeneku amene amayang'anira nkhani zimenezi? zikomo kwambiri timene anakamba McDonald Tom kuti kodi pakatipa pakhapachitika zotani. Ifetu nchifake tinabrusa statement chakuti Malawi adziwe kuti ife ndokonda kuti tisatire malamulo sitibisaka anthu chifake nati tabwerani anzathu mutithandize kufufuza chifatu muzifute mafunso awo. Kodi akakhala kuti uyo atamatiuza ife kuti akodi ndrama za siku nalipire iye amafuna kuba pamene kungafotokoze banje akati fotokozere zimene zondofufuza nde pakati pa tachikamso pa verification ndi mabuzani aja ndi mabanka amenewo kutanthauza kuti sikuti tinangokhala tugwira ntchito kodi akuluakulu ali kuti akuluakulu to alipo ndipo akhala kuti pasandithu upangiri oyenerera kuti ayipangani chonchi ndiye tikambenso kuti mu statement moja ngati munaonetsetsa tinanena atu pajete kuti we are cooperating ndi anzathu aku polisi komanso zinachita anzathu aku Bank of America kufufuza ndiye iye ndithu alipo ndipo akuthandizira ena akondowa yakuti akanayimitsidwa ayimitsidwe ntchito akula mabwana anu kumeneko kuti pachitike kafukufuku nkhani anzanu kuti amatero kunjaku imwabwera poyera mukufuna mukuonetsa kuti inuyo muli ndi chilungamo muli ndi khalidwe umunthu muli nawo mukudzoti mutumikira Malawi akuluakulu ana akanaitaso chimodzimodzi ayime akhale pambali apo kuti simungakane mwaperekabe ndalama kolakwika ngakhale mukukana koma mwaperekabe ndalama kolakwika ali kabali titsutse kaye poyapitira kutsutsa pakhale paperepo sitinapereke ndalama kolakwika ifeyo tili ndi chisoni kwambiri kuti mwina anzathu mbali nayo anaberedwa chifukwa ife tikaonetsetsa msisimu mwathu kachita chilichonse choyenerera ndipo ndramazo zapita poyenerera chifukwa ajabanki ajala anavomera kuti analandira zimenezi ndiye kuti ngati pala anzathu amachitidwa chipongwe ndanzathu ambali inayo ndiye ndikudabwa kuti ngati pala anzathu amachitidwa chipongwe ambali inayo amene ayenera kuyima ndi athu chifukwa chani komabe tikumvetsa kuti Malawi mwina kuzimvetsa zinthuzi poti naisanabwere pananasa nazimvetse tuzowa tikuyambira amene afotokozera musowana zimvetsa ndiye timanena sotu kuti paja kuberedwa munthu umaberedwa ngati chinthu chachapita kulakwika namba 1 ngati mwina akwachilipisa soka chiwiri ndeti kunena kuti tipakhala sotu payment ina ya yomwe ija ndipo tikulipira pa service imene inachitika kale kutanthauza kuti ngati aberedwa awo amene tinapindula bebe kuti ndife nakasise ntchito inakwirika ndalama tinalipira koma ngati awo sanazilandire ndiye kuti nkhani imeneyo ndi yawo komabe iyayi ofufuza chafufuza tidizire akafaliza kufufuza abweranso atifotokozera kuti apeza chani aprisi kumbuyo kodi ma institutions aku Malawi kunangaite bwanji strengthen ma systems awo kunkhani ya cyber fraud makamaka mboma chifukwa zikuoneka kuti ndi otsalira kwambiri tinene chilungamo ndi otsalira panga zinthu mwachikale pakufunikira kuti ma companies ma institutions komanso even boma limene likuyenera kuti lipange strengthen ma systems awo panopo moyo wasintha tachoka pa level ija yongodalira kuti bora ni machine anga ali ndi antivirus basi mbe kuti ineyo ndi safe tiyenera kuti tisuntheno tifike nopomaika area tikhale ndi area approach when it comes to security ma-emails kodi ali ma security zake oyenerera kodi nanga ma servers ma civil servants kunena kuti mukalandira email ngati iyi muzizionena kuti izi security kapena izi security mwachidule timayicha kunoko kwati kuno timanena kuti it's cyber security awareness it's just an awareness mene zitachitika kale munja ndi civics kuti mukamona kapansero yang'anani kumawa yang'anani kumazeri kapena kumanja in this thing is the same way umuntu alandira email atani nawo kodango yankha mina nkuteka kunena kuti mina wake munthu amene akumuyankhayi si munthu amene amayankhula naye mbuyo mosene ngati mmene zakhalira apa pano kunena kuti akhala kumayankhulana naye munthu mbuyo mosene mapayment akhala kumalipira koma apa zikuoneka kuti zasintha bwanji panayenera kuti pakhale chidziwitso chokwanira munthu amene amayankha email kunena kuti ndikuyankhabe munthu uja munthu amene ngakhala ndikuyankhulana naye kuchokera kalekale not only that asanafike point muungane na kananzanga asanafike point ya payment anonena kuti pakhale verification yokwanira munena kuti ndimuyimbire phone munthu uyu sungangopanga verify via ma email
it's a communication channel. It's not an identity verification channel. So ngati pali chinthu china chake chakudzidzimuka, you take another channel to verify kuti channel ndi zikuyenda limodzi. That's how cyber security works when it comes to protecting people and the environment altogether. Chabwino iya tikuthokozeni kwambiri a Prince Kumbuyo chokhala nafe programu ya lero ya kulinji akondowe ndifuna mutsirize programu ikumbali yanu ndi funso ili kunena kuti kodi unthambi za boma, mabungwe a boma, makampani a boma asinthe bwanji kuchitike chani kuti nkhani zisamachitike chifukwa chonena kuti Dr. Thomas Fotokoza zimachitika anapereka 700,000 ku butchery mbuyomo. Kodi akumapangana pali kuba kapena chani zimachitika nchani kuti zimene zizichitika nanga zithetsedwe motani ndiye nkhani yake imene. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti makampani a boma sakumalabadira kuti ndalama zimene akugwiritsa ntchito ndi ndalama za Malawi. Chifukwa chonena kuti si ndalama zimene zimachoka mathumba mwawo. Nthawi zambiri samakhala ndi chidwi kumapanga zinthu moyenerera. Monga mmene cyber security expert wafotokozera nkhani za control. Koma muona kuti nthambi ya boma kunena kuti ife zonse tinapanga. Zikuoneseratu kunena kuti mtima wonena kuti zinthu zisinthe zikhale zikuchitika mwadongosolo komanso kuteteza chuma cha Malawi sichingakhalepo ngati machitidwe ake kapena kayankhulidwe kake ndi kameneka. Fama expert akufotokoza mayenera kupanga zotere ma verifications amayenera kuchitika motere koma iwowa kunena kuti ayi ife zonse tinapanga zinali bwinobwino pamene Malawi ndi amene aberedwa. Ndiye tikadakonda kuti kupita chisogolo zoterezi zikamachitika ma officers amene akuzidwa they should be personally liable. Ife tikadakonda kuti amthalika apange zimenezo chifukwa mbiri imene ikuyipa si ya Nokima yokhayi komanso kuphatikizapo ndi mtsogoleri wathu amene adanenesa kunena kuti savomereza kuti ndalama za boma zizingowonongedwa, savomereza kuti Katangale azipita pasogolo. Ndezoterezi zikamachitika zimasemphana ndi zimene mtsogoleri wathu amafuna. Tiyambepo kuti amene alakwisa azikhala personally liable, otherwise tizingolola zinthu kumachitikabe tachoka kubucha tapita ku East Bridge pano ndi iyi ya mafuta. Ndiye kuti chaka chamawa pakhalaso zina makampanies onse akhala kukhuzidwa muziko muno. Akondowe tathokoza kwambiri fanya nthawi yanu McDonald mwachidule kwambiri utsiriza bwanji nkhani pakulinji. Nkhani ndionena kuti mene zachitikiramo nkhani iyi ipite mpaka na kumapeto amene alakwitsa ngati alipo apezeke. Chifukwa chofuna cholinga chachikulu ndikuteteza ndalama za Malawi chifukwa Nokma ndi bungwe la boma ndi ndalamazo zimayendetsedwa ndi bungwelo limayendetsedwa ndi misonkho ya Malawi. Misonkho ya Malawi itetezeke mchitidwe imene michitidwe imene ichitika East Bridge fetereza ku butchery chani zimene zisiyike zifike kumapeto kuti mwina Amalawi akhale ndi chikhulupiriro ndi imene zinthu zikuyendetsedwera. Tathokoza kwambiri McDonald tathokozenso ali kambale kuchokera ku Nokma komanso ndithu cyber security expert amene tinali nawo programu iyi amene wandithu ndi bambo Prince Kumbuyo. Tom tikuthokozenso kwambiri chifukwa chokhala nafe programu ya kulinji. Tiyamikirenso Amalawi chifukwa chotsatira programu iyi pa Facebook komanso pa Times Radio ndi Elvis Owahowa pitizani kumvera Wailesi Times. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto